צוויי וואכן צוריק האט מיר איינער געזאגט אבער געהערט פון איינעם וואס ווייסט וואס טוט זיך איז געווען איין וואך 30 גיטין אין ניו יארק. גרעיטער ניו יארק. ניו יארק מיינט מען צוזאמען, וויליאמסבורג בארא פארק, קרית יואל, מאנסי, ווייס נישט מ'רעכנט מיט מיט די ליטווישע מיט לעיקוואד צו אן לעיקוואד. 30 גיטין א וואך, וואס איז דא אזויפיל גיטין, רחמנא לצלן, אבער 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 איינס פון די גרעסטע יסודות איז ווייל מ'פארגעסט אז ס'איז דא ס'איז דא ווייניג ס'איז דא אפאר אידישע ווערטער ס'איז אריין אין די ענגלישע די ליטווישע וואס קענען נישט קיין אידיש, אבער איינע פון די אידישע ווערטער איז אריין ביי אפילו די ענגלישע וואס קענען רעדן ענגליש זיי קענען נישט קיין אידיש, איז דא איז ווערטער אריינגעגאנגען אפילו אין די ענגלישע אין די גאנצע גויאישע וועלט ווייל עס איז אזויפיל אידן געווען און דא אין די אין די אין די גוי אין די dictionary פון די גוים איז דא אסאך אידישע ווערטער עס קומט פון גליטש אדער זאכן וואס האבן אויפגעכאפט פון די אידן די אלע יארן, עס אידן זענען שוין דא אין אמעריקע הונדערט און פופציג יאר. האט זיך אסאך אידישע ווערטער אריינגעכאפט, אבער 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 כ'רעד אבער די ענגלישע עולם, די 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 מאדערנע עולם וואס רעדט ענגליש קען נישט קיין אידיש, די באשערטע, דאס איז ווייסן זיי, ס'דא אזא ווארט, א שידוך איז א באשערטע, עס קומט אן די באשערטע, פארוואס דאס איז איינגעבאקן אין אידישע קינדער, א שידוך איז די באשערטע, ס'איז דא אמאל מ'דארף זיך גט'ן, ס'איז אלעס דא אמאל, ס'איז דא אמאל מ'דארף נעמען קימא אויך, ס'איז דא אמאל מ'דארף נעמען, דארף אראפנעמען א פיס אויך, אלעס איז דא אמאל, אבער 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 אבער. א אידישע וויי א איד ווייסט אז עס איז באשערט, האט מיר איינער געזאגט, א אינגערמאן טוט אסאך שדכנות לעצטנס, און עס איז אויך געווארן נישט קיין שדכן, און עס איז אויך געווארן עס איז געווארן לעצטנס א מצב מען דארף טוען פאר אידן, אידן אזויפיל אידן וואס שטייען מיט קינדער שידוכים, יעדער מחויב אנצוטראגן, האט זיך איינער אריינגעלייגט שידוכים, קאלט מען אסאך second marriages, אסאך גירושים קאלן אן אסאך, פארציילט ער מיר אלס, זאגט מיר איינער, ער האט געטרייט צו העלפן עפעס א גרוש, ער קאלט זיין שוואגער וואס די מעשה איז, וואס מען קען אים אנטראגן דאס און דאס. ווען איך מיט דעם חייך, מ'דארף אנטון שידוכים, מ'דארף אנטון שידוכים, מ'טאר זיך נישט שעמען. עס קאסט קיין געלט, מ'קען קויפן עולם הבא מיט א טעלעפאן call, מיט אפאר טעלעפאן calls. העכסטנס זאל כאפן א פסק פון יענעם, אז אז ער האט זיך באוואשן, אבער טראגט מיר אן זאכן וואס הייבט נישט אן צו מעשן, ווייסט וואס טוט זיך מיט דיר. האסט געכאפט א בזיון פאר א מצוה, וואס געשעט נישט גארנישט, און און און. איציקל האט אויסגעלערנט, איציקל פארציילט, היינט היינט יארצייט פון שילה בעלזער כ ג שבט, רבי איציקל פלעגט צו פארציילן אז דער הייליגער בעלזער רב זכר דוב האט אים אויסגעלערנט צו גיין נאך געלט. זיין שווער, ר' גלאנץ האט ער געהייסן, געווען א כהנא מיוחסים אין בעלזא האט מען זיי גענוצט פאר פאר פדיון הבן, די משפחת גלאנץ, כהנים גלאנץ. מארגעווע גלאנץ איז די משפחה. זיי אלס כהנים מיוחסים האט ער האט ער האט האט ער דער איציקל פשעווארסקער געשערט און געברענגט פאר בעלזער רב זיך אבער דאס איז מיין איידעם מיין נייע איידעם טא לאמיר דיך אויסלערנען לאמיר דיך אויסלערנען איידעם צו גיין נאך געלט פאר אידן האט ער געזאגט מיין פאר איך מיין פאר אים קען דעם אמת און דעמאלטס געזאגט ער האט זיך אנגעגרייט אין צוויי טאשן איינס פאר בזיונות האט ער איינס א טאש פאר געלט נאך א טאש פאר בזיונות זיין גרייט פאר בזיונות האט ער אויסגעלערנט אפאר כללים איינס אז זאלסט פון יעדן איינעם בעטן, נישט קיין חילוק צו א עושר צו ארעמאן, זאלסט פון יעדן איינעם בעטן געלט, איינס האט מען שוין איינמאל געגעבן, אויב מעג מען מזכה זיין א עושר מעג מען מזכה זיין א ארעמאן דארף מען אויך מזכה זיין מיט צדקה, און איינס האסט שוין איינמאל געבעטן איינער האט שוין איינמאל געגעבן זאלסטו נאכאמאל בעטן, זאלסט נישט זאגן איך האב שוין געגעבן, אבער האסט שוין איינמאל מזכה געווען מיינט נישט אז טארסט נישט נאכאמאל מזכה זיין, האט אויסגעשטרעקט די הענט, און אזוי האט געענדיגט האט אויסגעשטרעקט די הענט דער ביציקל געבעטן פון בעלזער רב גיי נאך צדקה פאר א וויכטיגע צוועק, געבעטן פון בעלזער רב געלט, בעלזער האט דערנאך געזאגט פאר זיין שווער דיין איידעם האט א גוטן קאפ האט א שנעלע פיס א שנעלן קאפ האט תיכף אויפגעכאפט וואס ער האט צו טון ער בעט מיר שוין געלט. די בזיונות דארף זיין א טאש פאר בזיונות דארף זיין א איד וויל אנטראגן שידוכים דארף ער אנגרייטן א טאש פאר צייט און spend ן צייט מיט אנדערע אידן און אויסהערן און און צייט פאר בזיון מען כאפט אריין מורא'דיגע שניידעדיגע ווערטער ס'איז צובראכענע מענטשן צובראכן שוין פון אזויפיל rejections אזויפיל מענטשן האבן זיי אפגעזאגט און מענטשן וואס זיצן שוין יארן טרעפט אמאל א גרוש איז שוין פופצן יאר א גרוש צוואנציג יאר א גרוש צו א גרושה איז מען זיך ווייטער מענטשן מען כאפט אריין אבער ס'איז די מצוה איז אין לשער ס'איז די לעצטע טאג אין שובבים מען זוכט תיקונים ס'שטייט אין צדיקים. די גרינגסטע שטערקסטע תיקון איז מען מאכט שידוכים שדכנות מען איז משדך אידן די שטערקסטע תיקון וואס איז דא שטערקסטע תיקון וואס איז דא שוין האבן זיך פארקראכן אביסל פראצעדור של שלום בית איז געווען אסאך גוטן די וואך איז ווייטער די זעלבע זאך א איד גלייבט אז אלעס איז באשערט דאס איז מיין זיווג און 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 איז באשערט איז נישט שייך וועט ער נאר מכבד זיין און וואס ער זיך רעגן זיך רעגן זיך רעגן יא אבער דאס איז וואס צו זאגן א אינגערמאן האט מיר געזאגט די אינגערמאן זיצט אין שידוכים שדכנות. ער געטרייט אנזאגן עפעס פאר א גרוש, דער קאלט יענעם שוואגער זאגן פרעגן צו ער קען אנטראגן פאר דיין פאר דיין שוואגער דעם גרוש דאס און דאס און דאס, האט ער אים געזאגט אזוי, לאמיך זאגן וואס איך זע לעצטנס, איך זע איין זאך, ווען א מענטש רעדט רעדט זיך איין אזויפיל צרות ער גייט זיך גט'ן פטור ווערן פון די צרה און ער וועט נעמען א צווייטע. גט'ן איז א איז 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 נאר א פלאס, בלייבסט מיט אלע פראבלעמען פון פארדעם, ס'קומט נאך צו נאך פראבלעמען. האסט אירע קינדער וואס קענסט מיט זיי אויך נישט דורכקומען, ביסט דאך נאכנישט זיכער. און איך האב דאס האב איך געזען ביי מיין שוואגער, אז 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 אזוי זאגט ער צו אנדערע, איך האב געזען אז אז אלע פראבלעמען זענען געבליבן, ס'קומט נאך צו נאך עפעס. למשל פריינט איז אמאל איד געקומען זיי אראפלייגן ס'ליידט זיך צאם פון זיין ווייב צרות צרורות, ער האט זיך דאך גע'גט מיט די בושה, על פי על פי ווען איך בין א רב א דיין, על פי גערעכטיגקייט האסטו הונדערט פראצענט זיך גערעכט צו גט'ן, ווייל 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 אז זי איז אזא קלאפטע און זי מאכט די אלע צרות, דאס איז על פי גערעכטיגקייט, אבער טאמער גייט מען א טראפ העכער, און דו גלייבסט אז אלעס איז באשערט, נו וואס איז דיר באשערט צו ליידן גייסטו סייווי ליידן, וואס איז שנאמר ואהבה, ווייל פון פונעם אייבערשטן קען מען נישט אנטלויפן, און אז זי זוכה זיין, עט זי ווערן גוט, כ'וועל דערציילן א שיינע, און און שוין, אז זי זוכה זיין וועט זיך אלעס איבערדרייען, וועט זיך אלעס איבערדרייען. איז איך קען נישט, עס ווענדט זיך וויאזוי דו פרעגסט, פרעגסט מיך צו אלס אלס הלכה און אבן העזר מעגסט דיך גט'ן מעגסט דיך גט'ן, פרעגסט מיך אלס א וואס דא גייט פאר, ס'גייט דא פאר תיקונים גלגולים, דער עולם איז געוואקסן, ווען איז דא מער גיטין, וואלט דער עולם געוואקסן, ווען איז דא מער suicide, וואלט דער עולם געוואקסן. מען דארף זיך אריינבאקן אין די אמונה, וואס איז דא אזויפיל גיטין וואס מען באקט זיך נישט אריין אין די אמונה? איז דא אבער א מענטש ווייסט די אמונה, א מענטש ווייסט וואס איז באשערט און וואס איז באשערט צו ליידן דארף איך פשוט מתקן זיין, דארף מען זיין אזא מעשה נאר ער וועט זיך אלעס טוישן, אזא איד טראכט אמאל איז דא מען דארף זיך גט'ן, יא אלעס איז דא אמאל, אמאל מען דארף נעמען קימה, אבער נעם נישט קיין קימה נאר ווען מען מוז. כ'וועל נאכזאגן דעם געדאנק, ווייל פארוואס איך זאג עס נאך, ווייל ס'איז געווען דרייסיג גיטין אין איין וואך, פאר דעם זאג איך נאך פון ניסים בלעק. ניסים בלעק איז א שחור, א nigger וואס האט זיך מגייר געווען. למעשה, די מוסר השכל איז, אז מ'האט געהערט דרייסיג גיטין אין איין וואך מעג מען עס וויסן. איינער זאגט מיר, ער האט געליינט א אינטערוויו וואס ניסים בלעק האט געגעבן. ניסים בלעק האט זיך אויפגעשטעלט זאגן וואס איז מקרב געווען צו אידישקייט האט ער געזאגט אז איך קום פון נישט סתם שחורים ער קומט די נידריגסטע זאגט ער זיין טאטע געזעצן אין תפיסה זיין מאמע געזעצן אין תפיסה ער קומט האט ער האט עפעס געצילט טאקע וועגן דעם האט ער געצילט עפעס העכערס ער געזוכט וואס איז תכלית אין לעבן א גוי וואס איז תכלית אין לעבן באמת שטייט דאך אין דעם פסוק אז אונז דארף מען זיין א אור לגוים אידן זענען ערליך זאל מען אונז אור לגוים שיינט עס אריין פאר גוים אידן זענען ערליך איז איז משפיע אויף גוים, לאמיר נישט, דא שטייט אין יוסף הצדיק שטייט אין תרגום יונתן, בן פורת יוסף, בן פורת אליהו, מיט די ספרדים איז א סגולה קעגן עין הרע, צו זאגן בן פורת יוסף, אזוי אונז זאגן קיין עין הרע, די באבעס פלעגן זאגן קיין עין הרע, קעגן עין הרע, ביי זיי איז עס מסוגל צו זאגן בן פורת יוסף. יוסף הצדיק איז מסוגל קעגן עין הרע, ווייל ער האט זיך געהיטן די אויגן, איז מסוגל, האט נישט קיין שליטה, מען דערמאנט זיין נאמען, פריער געזאגט אז מען דערמאנט עס בשלום פעלער ס'איז קעגן עין הרע, ביי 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 יוסף הצדיק ווייל ער האט זיך געהיטן די אויגן, קען נישט שאדן קיין שלעכטע אויג. די גמרא זאגט ער זאגט א נאמען זרע דיוסף קעסינא, דערמאנט יוסף, שטאמט פון יוסף, קען נישט שאדן קיין עין הרע. איז שווער ספרדישע אידן האט זיך אריינגעכאפט אסאך ירושלים אידן אויך, מ'האט זיך געוואוינט צוזאמען מיט די ספרדים טיר ביי טיר, מ'זעט א זיס קינד בן פורת יוסף בן פורת יוסף, אפילו אשכנזים, נישט ווייל איך גערעדט האבן אזוי געהערט פון די ספרדישע אידן. איינער איז געווען ווען ער איז געווען א גרוש, האט נישט געהאט קיין שטוב איז ער איינגעשטאנען ביי אים אין basement, און מ'האט אים, מ'פלעגט זיך אמאל רופן מיטן intercom פלעגט מען פרעגן צו ער דארף נאכטמאל, פלעגט מען אמאל איז געבליבן די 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 intercom בטעות אפן, און ער האט נישט געהערט, ס'איז געווען שפעט ביינאכט, ער האט נישט געהערט ווי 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 ער האט נישט געכאפט די intercom איז אפן, האט ער אויפגעהערט אויבן ווי ער וויינט צום אייבערשטן רבונו של עולם, וואס גייט מורא'דיג בכיות האט ער אויפגעהערט. ער געדענקט די צייטן, נאך וואס זאג איך אז ער מורא'דיג מוסר השכל, זיי האבן אזויפיל גירושים, אזויפיל גירושים, גרוש, נישט סתם א גרוש, מען האט אים צוגעכאפט די קינדער, מען האט אים בארעדט אין די גאנצע, נישט אין די גאנצע שטאט, אין די גאנצע וועלט, מען האט אים פארשמוצט פון די ערגסטע. ער איז געזעסן און געשלינגען און געשלינגען, נאר געוויינט צום אייבערשטן, רבונו של עולם, אז איך האב אזא צער פון די זעקס קינדערלעך וואס מ'האט צוגענומען, וואסערע צער האסטו שוין פון פון טויזנטער קינדערלעך וואס מ'האט צוגענומען, מיליאנען קינדערלעך האט מען צוגענומען, דאס האט ער געטון א גאנץ לעבן, איך האב נישט געדענקט וויפיל כ'האב קיינער זאל מיך נישט חושד זיין, אבער ס'איז א מוסר השכל, ס'איז א לעבעדיגע מוסר השכל. און ער האט, און ער האט, און ער האט, דער אייבערשטער געהאלפן חתונה געהאט, איך האב זיך געשיינט אין א רבי'שן שידוך, און טוט רבי'שע שידוכים, און ער אליינס איז א גרויסער רבי, ער מאכט נאך אלץ מיט, ער איז געזונט, די קינדער זענען געווארן אפגעגליטשט נעבעך פון אידישקייט, די טאכטער האט חתונה געהאט א גוי, האט אסאך געליטן. ער האט נישט אויפגעגעבן, ער האט נישט אויפגעגעבן, ער האט אזוי גערודפ'ט, אזוי באשמוצט, איך קען נישט פארגעסן, איך געדענק ווי היינט, אין קעמפ, ר' נחום שווארץ, א ברודער פון מאריך שווארץ, ר' נחום ברמאל איז געקומען באזוכן, ער האט געהאט א זון ביי אונז אין חדר, ר' שמשון שווארץ, ר' שמשון, קומען וויזיטן, האט די גאנצע קעמפ האט אים נאכגעשריגן ווייל ער דרייט זיך, א מין, מען זעט, וואס וויל איך ארויסברענגען, ס'איז זייער ווייטאגליך צו רעדן פון ווייטאגליכע פרשות. און איינמאל איינער פון די פון די פון די גרויסע חולקים איז אוועק און זיינע קינדער קומען בעטן זאל מוחל זיין זאל האבן מנוחה אויף יענע וועלט, און ער האט געגעבן א דרשה פארן גאנצן עולם זאל ער מוחל זיין כאטשיג האט ער אזויפיל וויי געטון נישט אויף יענע וועלט, בקיצור ס'איז א מוסר השכל, א איד וואס גלייבט אין באשערט און ער ענטפערט נישט צום סוף קומט אים אלעס צוריק. ס'איז דא זייער זייער שטארק, מענטשן גייען דורך מצבים מען זעט נישט קיין וועג ארויס, דאס איז ווייל מען האט נישט קיין אמונה, וואס האבן געהאט די אלע סדר בשלח, די אלע סדר קריעת ים סוף, וואס די אייבערשטער לייגט אראפ אז אידן גייען זען נישט קיין וועג ארויס, און די אייבערשטער האט זיך געשפאלטן די ים סוף, געעפנט א נייע וועג. דעם צייל איך די אלע מעשות, וועלכע מעשה האלט מיר יעצט אינמיטן? ניסים בלעק זאגט און ס'איז א מוסר השכל, עס איז געווען דרייסיג גוטן די וואך און נאכדעם פון ניסים בלעק. ער זאגט איך בין געווען א געגאנגען צו פארשטייט זיך געווען א שחור געזוכט עפעס עפעס א תכלית אין לעבן וואס תכלית אין לעבן איך מוז זאגן ביי יונתן בן עוזיאל תרגום יונתן שטייט ביי יוסף הצדיק ביי פרס יוסף שטייט דארטן אז ווען יוסף הצדיק איז געגאנגען אין מצרים און מ'האט אים ארויסגעפירט פון תפיסה און ער איז געווען און פרעה זאגט ער ווערט מלך, משנה למלך, מ'ברענגט פיר די גאנצע מצרים, איז איז אלע מצרישע שיקסעס פון מצרים געזען ער איז א single, ער זוכט דאך אוודאי א שידוך, האבן זיי אלע געווארפן אויף אים זייערע jewelry זאל קוקן אויף זיי, אפשר וועט ער נעמען איינעם, און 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 ער האט זיך נישט אויפגעהויבן די אויגן קוקן אויף קיינעם, ביים פרעה אלע היו העכער די אויג, שטייט דארט יונתן די מצרישע שיקסעס האבן געשמועסט דאס מיינט א מענטש, א מענטש וואס קען זיין העכער זיינע תאוות, ער איז א single, האט נישט קיין, און ער זוכט, און ער קוקט נישט, געט נישט קיין בליק, מען דארף זיך לערנען פון אים, אז דאס מיינט א מענטש בתכלית אין לעבן. ספרים זאגן, מען זעט פון דעם אז א איד איז ערליך, עס האט השפעה אפילו אויף א גוי'טע, אויף א שיקסע, אויף א מצרישע פארדארבענע שיקסע. דאס איז, דער ניסים בלעק זאגט אזוי, איך בין געווען פון א גר קען מען זיך אפלערנען. שטייט וישמע יתרו, דאס דאס איז פשט. ספרים שטעלן זיך אויף דעם אז סיי יתרו רעדט מען ביי קבלת התורה יתרו רעדט מען פון יתרו פון א גר און סיי שבועות קבלת התורה רעדט מען פון רות. פארוואס רעדט מען פון א גר? ס'איז מסוגל פאר קבלת התורה, מ'זעט דער גוי ווי ער קומט צו די תורה, טראכט מען אז ער קומט ווי בין איך? לא תהא כהנת כפונדקית, געוואלד און געשריגן, אז ווי בין איך אויף די וועלט? איז ווען מ'הערט אז אזוי א מבול א מגיפה פון גוטן מוז מען עס זאגן, אז זאגט מען עס אין בלעק אזוי, איך האב געזוכט, איך האב געזען ביי די קריסטן נישט דא עפעס תכלית, דא ביי מוסלמענער נישט דא עפעס תכלית, ער האט געטראפן א ספר בגן אין Peace of Garden, רבי שלום ארוש וואס אליינס איז בעל תשובה, טאמער א איד האט מורא אז עס איז שוין די לעצטע טאג אין שובבים, טאמער א איד האט מורא אז ער איז שוין אזויפיל געזינדיגט ער קען שוין נישט תשובה טון, אדער אנקוקן בעלי תשובות וואס זענען געווארן בעלי מדריגה, זיי קענען צוזאגן ישועות פאר אידן, ס'דא א איד ר' שלום ארוש איז אויפגעוואקסן א פרייער, כ'מיין האט אפילו נישט געפאסט יום כיפור, אין די פרייע איז דא זייער אסאך levels, ס'דא פרייע וואס האלטן אביסל עפעס, כשר'ס עפעס, כ'מיין ער האט נישט געוואוסט פון גארנישט אויף די וועלט, כ'מיין נישט אז ער זאגט עס אליינס, אלץ מיין זאגן. געשטאנען ערגעץ געטראפן א ספר, איינער האט אים געגעבן א ספר, עס האט אים מעורר געווען לתשובה. און ער צוריקגעקומען צו אידישקייט מיטן לאנגן pony אזוי געווארן שלום ארוש האט משיב געווען טויזענטער אידן און האט אזוי מחזיר בתשובה אזויפיל געבעטן דעם אייבערשטן אזויפיל געבעטן דעם אייבערשטן אויף תשובה און אזויפיל געבעטן דעם אייבערשטן זוכה צו זיין צו מאכן אנדערע אידן בעלי תשובה ס'איז געגאנגען אין לעבן אז איך האב זוכה געווען ארויסצוקריכן משאול תחתית וואס איז מיט אנדערע אידישע ברידערס מיינע ברידערס מיינע שוועסטערס מיינע cousins מיינע nephews מיינע nieces אלע גאנץ כלל ישראל האט ער ארויסגעגעבן ספרים אויף לשון קודש אויף אידיש אויף ענגליש אויף רעדן צום אייבערשטן, אויף אמונה, גלייבן אלעס איז באשערט, דאנקען דעם אייבערשטן, פילע בלאזע, ער האט שוין געמאכט טויזנטער בעלי תשובות אזוי. ער האט געמאכט א ספר אויף שלום בית, בגן השלום, אויף אידיש הייסט עס אויף לשון קודש, אויף אידיש איז שלום גארטן, אויף ענגליש הייסט עס אין Peace of Garden. און ער ברענגט ארויס, ער רעגט זיך שוין אויף שרייען זאגט ער, זאגט ער, אז צוויי עצות אויף שלום בית, דיין ווייב זאל זיין number one, זאל וויסן אז זי איז ביי דיר די ערשטע מיינונג, זי איז ביי דיר, דו רעכנסט דיך מיט איר יעדע זאך, דו טראכסט פון איר יעדע, number one, אבער טו זאג נישט קיין קריטיק פארן ווייב, וואס זי האט געטון, זי האט זיך באשערט, דאס איז דיין באשערטע, זאג איר נישט קיין קריטיק, דאס דאס האט דיר דער אייבערשטער באשערט, זיי שטייען שטארק מיט די צוויי זאכן, אבער א גאנצע ספר, זאג עס די צוויי שפיצן, אבער אריכות גדול. האט דאס ניסים בלעק כ'האב געזעהן דעם book אין אין Peace of Garden שלום בגן השלום אויף שלום בית האט געזאגט אז ס'איז דא אזא העכערקייט ביי אידן ביי אידן איז דא אזא העכערקייט נישט דא אזא העכערקייט העכערע לעבן ביי קיינעם אזא פראקטישע לעבן אזא העכערע לעבן אזא אמת'דיגע אזא תכלית'דיגע מהלך המחשבה איך ווער א איד דאס האט ער זאגט ער האט שוין געטראכט פארדעם דאס האט מיר איבערגעזאגט די message. דאס מיר איבער געליינט די אינטערוויו און ער זאגט מיר איך האב אים געפרעגט וואס האט דאס געמאכט בכלל א געסט איך געדענק נישט אויף פונקטליך קען זיין זאג האט שוין געהאט געטראכט פון מגייר זיין אבער די מכה בפטיש איז דאס געווען די בגן השלום אנן מה נענה הבשרי פון ניסים בלעקס אז דער גוי זאגט עס וואס וואס איז דאס א מגייר פון גוט וואס איז דא א גרעסערע עולם וואס איז דא א גרעסערע יא זאל זיך די גרעסערע עולם אריינלייגן די גרעסערע אמונה אוודאי אבער מוז מוז מען אבער ס'גייט דאך אזוי לכתחילה אריבער, ס'גייט שוין לכתחילה אזוי, ביים גוי איז עס לכתחילה אזוי, לכתחילה א גט. נאר מיט אמונה.